Lamsogo swrangchatini Kokborok koktwmao ang nini logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Taklai bisini Mahalayao phung aichugo ma ongkhorliya, bar hakotor yokmani ulo tabukno puila omo hai khe terni jorao tong kosom lukurok nogo habwi ma tongnai, omo hai hinwino saklaijakha haste haphangni bwkhaktwi tei kerong raida swbainairokni saka bo majra naharjakha. Taklai bisini Mahalayao phung aichugo ma ongkhorliya, bar hakotor yokmani ulo tabukno puila omo hai khe terni jorao tong kosom lukurok nogo habwi ma tongnai, omo hai hinwino saklaijakha haste haphangni bwkhaktwi tei kerong raida swbainairokni sakao bo majra naharjakha. Sodor SDPO sak baithang laharo ongkhorwi joto malkhung checking ni simi chengwi tong kosom lukurokno kokrok swngkha. Aswk simiya Biswakarma mwtai tlangma jorao bo Sodor SDPO borokrokno kerong raidano twi hojak khlaikha. Mahalayani aichugo borokrok kuthum laikhe bemuk coronavirus teibo eborwi mano hinwi aboni bagwino haphang naikolaini bwkhaktwi omo hai khe yapri naharjakha hinwi sakha koktwmarokni bwskango Sodor SDPO. अच्छा कोऑपरेशन मिला है पब्लिक से। हम लोग 3:30, 4 ओ क्लॉक से घूम रहे हैं। तो जैसा कि कल रिक्वेस्ट था पब्लिक से कि नहीं निकलिए सुबह के टाइम में, एक जगह गैदरिंग मत कीजिए, जिससे कि हम लोग इस बीमारी से साथ में लड़ सकें। और गवर्नमेंट ऑर्डर भी है इसका, तो लोगों ने काफ़ी अच्छे से इसको माना है। ओवरऑल जो जगह इकट्ठा होने के होते थे, जैसे कि गोल चक्कर एरिया हो गया, MBB college area हो गया, यहाँ पे घूम रहे हैं तो देख रहे हैं कि पब्लिक की भीड़ नहीं है। कुछ लोग हैं जो निकले हैं तो उनसे पूछा जा रहा है कि आप क्यों निकले हैं। मास्क वायलेशन हो गया या motor vehicle act का वायलेशन हो गया, इसके लिए फाइन्स भी काटे जा रहे हैं। काफ़ी स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, उसके चलते भी एक देखा जा रहा है कि इसका इफेक्ट है। लेकिन mainly public cooperate कर रही है, तो लोग भी समझ रहे हैं कि उनकी अपनी भलाई के लिए है, और उसके लिए I would like to thank the public. Thank you. Taklai bisibo Mahalaya tei Biswakarma mwtai salchao kwlaikha, phiyaba laithangnai bisirogo khe Mahalaya Biswakarma mwtai phururok borokrok kwbangma kuthumlaio, berailaio parkrogo, phiyaba taklai bisibo coronavirus ni bagwi haphangni bwkhaktwi phataro ongkhornani bagwi gosimung rijakliya. Haphangni bwkhaktwi kerong raida saklaijakmarokno kebo swbaikha khe bini sakao kwrak majra naharjaknai hinwi koktwma thumnairokno sakha Sodor SDPO. Bemuk coronavirus ebrwma bai hasteo curfew saklaijakmani hor damchani simi phung aichukni damba jora. Bemuk coronavirus ebrwma bai hasteo curfew saklaijakmani horni damchani simi phung aichukni damba jora. Samung naiyawi haino chengra chengra phataro ongkhorkha hinkhe bini sakao kerong raidani majra rijaknai, fine naharjaknai tei nangkha khe thanao ma phainai hinwi sajakha. Biswakarma mwtaini salo hor dam 4ni swkangno nogo hapnani, mwtai kaiphuru mwtai nok bwskango khorok 5ni simi khorok 10ni slai ma kuthumya tei salo waitham mwtai nok sanitizer khaikhe se mwtai ma khanai hinwi sajakha. के बाद night curfew impose होता है, तो जो भी घूम रहे हैं गाड़ी लेके या बोल के कि मूर्ति लेके जा रहे हैं या कुछ भी, तो सबको यही काउंसलिंग की जा रही है कि ये अभी अलाउड नहीं है, परमिटेड नहीं है। कोरोना के टाइम में बहुत रूल्स बनाए गए हैं गवर्नमेंट द्वारा कि आपको 8 बजे के बाद नहीं घूमना है। तो लोगों से यही अनुरोध है और गवर्नमेंट का डायरेक्टिव भी है कि आप मत निकलिए। अगर निकलेंगे तो फिर वही है, कानून पूर्वक कार्रवाई जो है, थाना में ले जाके पूछताछ होगा, फिर दोबारा थाना में बुलाया भी जाएगा। तो बिना मतलब का परेशान होइएगा, इससे अच्छा है कि घर में रहिए। और कल के लिए भी अनुरोध है कि विश्वकर्मा पूजा है, महालया है, बहुत अच्छे फेस्टिवल्स है जिसको हम लोग सब मिल के बहुत अच्छे से मनाते हैं। लेकिन क्योंकि टाइम ये थोड़े अलग है, कोरोना का टाइम है, इसमें डिस्टेंस बना के, दूरी बना के रहना भी ज़रूरी है और रूल्स को मानना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए अनुरोध है कि अपने घर में रहें। सुबह में स्पेशली महालया के टाइम पे जो घर से बाहर निकलते हैं, गैदरिंग करते हैं, ये काम नहीं करें। Thank you. Mwtaino kitingwi swrai swrai khe Sodor SDPO sakha, mwtai mandoprok waitham ma swlainai haya khe se mwtai ma khainai hinwi sajakha. Hasteni naimwthangrokni kerong raida saklaijakmano twi hasteni joto tong kosong lukurok belaino kha khamlaijak, tamoni hinba Mahalayano kitingwi jotono phung aichugo ongkhorlaio, berailaio laithangnai bisirogo, phiyaba taklai bisio gosimung riliya hasteni naimwthangrok. Hukno yaphang romwi nukhorya jorani simi Tiprasa dophani hukumu khajak tongmani. Tiprasa dophani hukumu hapung hatai bolong twima twisa bai bumul khajak. Bolongni mal mata hugo manthokno chamung nwngmung mai khul siping bai motomjak chwnajak. Hukno yaphang romwi nukhorya jorani simi Tiprasa dophani hukumu khajak tongmani. Tiprasa dophani hukumu hapung hatai bolong twima twisa bai bumul khajak. Bolongni mal mata hugo manthokma chamung nwngmung chamung bwthai mai khul siping bai motomjak chwnajak Tiprasa dopha. Tongbor swlaijago hapung hataio huk khainairok sengwi thangkha Tiprasa dophao. kwbang kukno harung ha leleo tongthai chathai swnam baikha. Phiya hukumuno hamjagwi tabukbo Tiprasa dophani Reang hodani lukurokni bising hapung hataio bolong muphunwi huk khwlaima nukjagwi tongkhun. Tiprasa dopha siri sitini simi huk bai bolong hwngaro hamjagwi huk khwlai chalaio. Tiprasa kami amchaio tabuk phano hugo huk khwlai garing tanglai tonglaimani chalaimani nugwi tongkhun. Tiprasarok agulio tongnai phatar hasteo porwi tongnai kwtal jorani achai songrok huk tamo hukumu bahai khe achaikha sawi manai kwrwi kukno kwbang. Umor rakjakrokni khugo simi khwnai mano hugo manthokma chamung nungmung, chamung bwthairok tei mai khul sibirokni kok, phiya thangwi nugwi ya obo hairok kwbang kukno tongwi tongkhun. Abo hairokno uansugwi Tiprasa dophani hukumu mukumuno kwthang tonani bagwi kwtal achai songrokno phunuknani uansugwi Swrangchati TV channelni bwkhaktwi chikonsa chaitokmung tini lukurokni thanio phehaljak. Asing Kartik talo hugo mai munma mai ramani jora, o jorao huk khlai chanai Tiprasarokni khao srangmani jora. O jorao bubagra nuyungmao osa mwtaino khulumo, phiya huk khlai chanai Tiprasa dophani lukurok khe hukni mai kwtal manwi mai mwta mwtai khulummani jora. Haini bagwino mai mwtaini rwchapmungo chwng khwnawi mano. Raja bo kaio osani mwtai, chwng khe mai mwta horo. Raja bo tano misip mothona, kangal tokta khum tharo. O kokthairok haino mai mwtai rwchapmungo sajakya, aboni ungkulugo hugo manthokma mai khulni doro busuk Tiprasa dophani hukumuo aboni kaisa kwthang laibuma chwngsajak. Hugo organic chamung manthogo, bithi bwrai kwrwi buphang gwnang chamung, kolomjaknai chamung, numung chamung bwthairok. Kwtal jorao siri sitini huk khwlaimung tang raidarokno chiri nainani bagwi Swrangchatini koktwma channel thangwi sogwikha North Hangkor Anando Bazarni Horosing Parani sakao Borchera hataio. Nai naidi siri sitini simi huk haba khwlai phaimani tang raida tei hugo manthokma chamung numungrokni goron bahai. Joto Tiprasa mchwi mchu ksong ksong bora rasi mchio, chini Tiprasa joto huk bai kwrwngjak, hwnkhe huk bai kwrwnglai tongo. Abono tabuk phano paumaya chini Tiprasa rok, hathai rogo huk khelaio chini Tiprasa, ksong ksong twisa phaimo, abono tabuk phano lasingno khelai tongo chini Tiprasa kami amchaio nuk tongo. Chwng hugo thangkhe, bangma chwng maio hugo sar kwrwi, hwnkhe organic manwino maiya tongo chwng hugo. Hwnkhe chini original kaham kwrwng chamung nungmung de obo hai khe tongo chini hugo, mai maio hugo. Hwnkhe chini khundru phoi tongo hugo. Obo hai kheno chini Tripurasa amchaio huk khelai tongo, tabuk phano paumaya kho hukno, hukno maya wngjakma bai, hukno hamjakma bai, tabuk phano, tabukni jugo phano chini chuchusong, hugra jagra rok huk khelai tongo. Abo hai kheno chwng tini o phaiya sokphaikha Anando Bazar ni, hwnkhe o ma para wngkha? Saka Borsora. Borsora, Anando Bazar ni Borsora. Horsing Para. Aro phaiya tini sokphaiha, Swrangchati TV phaiya sokphaiha, hugo tini o kma kma tong hukni chini mchwi mchusong tangsa phaimo, twisa phaimo abono chini Tiprasa rokno phunukni hiya tini Swrangchati TV channel phaiya sokphaiha. Tini o hugo chwng bo huk bagra bai salai nainai, tausra tongya chwng hugo kma kma mai. Hwnkhe ang tabuk je phaiya nukphaiha, obo khe khundru phoi. Khundru phoi wngkha muya o riye chakhe ba phanthao dalawi chakhe bo betha kheno thao, kunu sar kwrwi borok o. Kaham kaham chamung maio hugo. Aboni bagwino tabukse jora tei chini Tiprasa rok hukno paumaya. Hukno maya nangjago, huk bai kwrwnglai tongo, aboni bagwino. Acha, tabuk chwng hugo chini Tiprasa amchaio, kami amchaio huk khelaio. Tabuk phano huk bai kwrwnglai tongnai chini takhuk khuruksa bai salai nainai, bo huk bagra bai hugo kma kma tong. Abono twiwi bong sai khna rwnai. Takhuk, chini Tiprasa amchaio tabuk swi jora twi chini ksong ksongo khesa phaimo huk. Kuno sar kwrwi aro o pa je jinis mai, hugo kaimung tongmo abo pa sar kwrwi ma bai. Hwnkhe chamung bo kaham nai abo. Abo hugo tabuk kma kma kayao. Sa khna rwdi. Bari khe hambai. Chini Swrangchati reporter rokno khakchangma kok sao swkango. Chwng song song chini mchwi mchun sao chwng huba khe phaio, tini phano khe tongo. Chini hubo pa mai thago, chamung mui sungchakmani chini-o ang sanai. Chakma, hinkhe khakhlu, hinkhe phanthao, puitha, chinga, muirima, khe tere kwbangma tongo, bo khe sungchaknaima. Hinkhe aro bo ri singye chakma khe thamso rao, khundruk phoi, hinkhe bo mandar rao tongo, hinkhe mwthai, dramai, sosa, joto jano tongo. Hinkhe mai pho beti, kopro, bilong, maimi, abodi khema rao phano kaio. Hinkhe aro ni bisingo tere speng, bo khe speng no khe bono thao khe bo se la phio, khe khu, khu rao pho tongo, khakhling rao. Bangma thamso rao khe tere tere bo khe bo maikru. Bono khe maikru hinyo. Bono khe maikru hinyo ne? Nukna, chini Tiprasa rao, kami amchaio tongnai rao se, huk khenai rao se saimano bono maikru. Phiyaba chini Tiprasa je phataro pore tongnai, chini aguli rao je tongnai, aborok no obono tamo hin abono saimani wngkha. Omo wngkha maikru. Maikru no tamo khai? Maikru bai? Bono maikru no khe chwng bono suye songye chao. Mane bo khe emne mainai chamung, sa chamung bang chaya ma khe sa khe chalai mama. Bo chaye kha hamlai ma hana bono suye chwng chao. Hwnkhe bono ka ake ake chim chim chwng sabo khe bono se mainuk mainuk khe dumye chwng lalaio. Bo maikru bole bole sa mainuk pho arom si se kusing kha thamo ja se bo maikru khe. Dimasi bo khe. Acha, khna khna chini takhuk khoroksa sak narikha maikru ni beparo. Maikru wngkha kaisa hugo, hukni chamung. Hugo no maio bo, obo to kheto o maya nalne? Kheto o kaiya bole hugo kaiyo. Kheto o kaiya, huk jodi se chwng huk bai kwrwng yang chwng khe, obo rok tini o nuk yang khamu. Chini siri sitini je ksung ksung o khesa cha phaimo, obo tini o nuk yang khamu. Tabukni borok to sai mayang se bo, obono tamo hin. Phiyaba bo maikru hugo maio. Abono tabuk suk jora twi chwng huk bai kwrwng tongmani bagwino chini bo maikru hiye chwng nuk phaimaio hugo phaiye. Jodi se chwng huk bai kwrwng yang khe obo tini maikru hino sni yang khamu chwng. Arpho je sni yang khe naimanai, cameraman no ang kuyo, aini gana o phainani kisa phaisingdi. Omo wngkha maikru. Hugo maio, maikru hugo maio, kheto o maya abo. Hugo simi se maio. Hugo simi no maio na? Hugo no maio. Acha. Camera no phul hwnkhe obo maikru, sajara o ling phuro o, kairing rao thangye obono song chalaio. Maikru khe. Sari rao o chao, sari rao o, sari kchang rao o. Sari kchang rao o, obono ling phuro o songye chalaio. Belai no thago obo maikru. Hwnkhe tere song nainai ro tamo tamo mai. O wngkha speng. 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 Chini Kaubru bai khe yo bono speng. Speng. Boni khe, thao bo lago na khe. O wngkha boni no thao pho no kheo boni. Hwnkhe obo khe speng. Bobo huk kaio hwnkhe tere tongo. Bo khe ma, bo wngkha mandar. Cameraman no kuyo ang kisa gana o pherani. O wngkha tamo hin bono? Muila mandar. Muila mandar. Mandar. O mandar de. Acha. O ha mandar, mandar ho mayo bo, bo phano ho mayo. Hwnkhe mandar no le tamo bahai khe songcha bo, mandar no bikhe chayo. Chakhwi rok song. Chakhwi rok bo songcha mayo, hwnkhe chakhwi bo songcha mayo, hwnkhe bono mane je mo thangno pingthi rok bo khuising khe tere kaham khe bo tokhain pingthi rok o bo khuising pingyo. Hwnkhe bo je mo su khethi rok bono bo thamso phui ho bono chao na khe. Thamso phui ho hwnkhe tere mane gorom khe ma chao bo mane bo bazar o phago gorom mosla hwnwi khe wngo. Acha. O takhuni khuk ding sai mai kha chong. O bo tamo wngkha bono? Mandar. Mandar. Mandar chini chamung, mui tong, mui songchani hwnkhe chini mui thori man bo ye bo khe mandar. Muyao phano richao, muyao richao ne? Richao. Mui no bo mandar khe keha betha khe tomo bo mandar. Hwnkhe bo mui rok no thaumaio. Bisiba chong budi rok no se pauye budi rok no beraye, mosla, meat mosla pho, ma pho hiye chong bebohar khelaio. Actually abo asuk hamya. Ar phano abo side effect tongo, aboni bagwi. Hinkhe ar phano asuk side effect wngya, abono limit khe chanai nango. Hinkhe phiyaba bole kuno, bono kuno matang biaram kwrwi. Bo chakhe chini chamung bo huo maio, kuno sar kwrwi, obo hai mui, mui phano mthau maio, mandar bo betha kheno mtomo bo. Acha. Hinkhe tini o chwng Swrangchati TV channel phaio, phaiye ro hukni tre mak ma tong salainai tre khuruksa khuruknwi bai malaiye. Hinkhe tre phunuknai je hugo tongmani. Hinkhe hugo tre bo tongo thamso. Obo khe thamso hinyo. Hinkhe moso phano hinjago. Hinkhe bangmano chini hugo phaikhe maio, organic manwi chwng mai tong hugo no phaikhe. Aboni bagwi ang kuyo joto chini Tiprasa huk khe tongnai, kaham kwrwng khe hukno, tabuk je huk bai kwrwng tongnai, hukno hamjak tongnai, chini song song khesa phaimo, abono kha kaiye huk khe tongnai brang sakao ang betha khe khakchangma yaphaio, maming khe chwng brang khe tongmo tate se, brang huk khe tongmo tate se, bodima chwng nukyama siyama rok phaiye nuk phaimaio. Belai no hambai, naiye tongdi Swrangchati TV channel. Acha, ta o chwng ro hukni bagra achu bai koma salainai, bo hukno twiye, joto chini Tiprasa Swrangchati TV nai tongnai, Swrangchati TV channel nai tongnai, abrangno bari khe khakchao. Mami hinkhe brang choyai bono khalawi nai tongmani bo ye. Aboni o achu bai salainai hukni no twiye. Huk o le kma kma mai phi, huk le brekhe khiya phi, abono twiye salainai nai. Hinkhe achu puila o nini porichoi sarari nini mung kma? Ang khe Narendra. Narendra. Achu ni mung khe Narendra he o. Hinkhe bosi rok le bwsa kaha no? Bosi le 68 kaha. 68 kaha na? Hinkhe bura bata rok le mai mai? Maio. Maio. Acha. Hinkhe ration card le APL de BPL? Ration card le chini BPL se. BPL. Acha. Bura buchuk tini to kong kha chalai ja. Oh, oh. Tak tei bai kok pa ja ja se. Acha. E huk ko ting ba no mai ja mai ni bai. Mai ni bai la sing jai. Mai kos rok ni ja tini. Ebo tak tei na sa no hok pi jai. Cha di. Ting ba le mai rok lai pi ja. Tolang. Bo moha le ri lai ja mai ya, sini rok, thamso rok, khe tere moi mung thai mung le rung rok khe ja ha. Acha. Hinkhe huo kma kma mai? Huo. Huo ni mai khe besi mungha, koprok mungha, badia mungha, oh, khe mai ni tokha mungha, ringkui mungha. Oh, oh. Mung ba ka o ai le. Oh, oh. Yak koloi. Hinkhe huo mai khuye tre kai chamung nungmung le kma kma tongphi huo le? Abo le spring rok, mai kru rok, aro khe khokru chakma rok, khe mandar tandar. Oh. Abo popa tongpaio. Ang khe khundru koi, muila mandar, mandar koi. Acha, mandar le kma o cha, ri chaya je ta o chong huo khenai hinkhe para bai kwrwng tongnai, hathaio tongnai se siphio. Je town tongnai chini Tiprasa phataro pore tongnai rok le borok no papai pho thang khna. Aborok bo mandar rok no bekhe bekhe khe chaya phi abo le, hinkhe spring le kma o khe phi, abo di ma rok sa sa khna ra di. Abo bo kok bai no, sarok surok. Mandar khe muya cha phuyo, pori cha phiyo. Thamso huk, huk pho cha phiyo. Aro khe spring rok khe bo yao ye mui blai rok kangla blai. Song thiya pho. Tini o usnoi rok ma rok song thiya pho yao ye. Ar khe ri cha phiyo, khe thau pho se cha phiyo. Abo dei khe spring pho khe phiyo. Acha. Hinkhe chwng huo no mui pho maio, mai pho maio, thau pho maio. Hinkhe aboni khuye khu rok pho mai khna le na? Khu pho maio. Ta ang rija mai ang se. Khu pho maio, spring pho maio, thamso pho maio. Khe khoklu chakma pa mui mung thai mung no mai paio. Mai soi mai kru pa no maio, bo se ta klai le ang pho mai soi le sa ya, mai kru le tongo. Aborok le kheto rok le maya na le na? Kheto le maya bo le. Sarang te. Je bo le huk pa ni se. Oh. Je huk khenai, je huk no, khakchangma rok, ma rok pa. Je huk khenai, huk no hamya ye tongnai, huk bai kwrwng tongnai, huk no tak pho hamya ye bera ya khe tongnai, aborok se bo ni ma sinai. Hinkhe je huk kwrwng yama, aborok phano adale sikhna. Arpho huk kwrwng yama le sipaiya phano wngkhna. Aboni bagwi bari khe khakchangha achu no, bung huk bai kwrwng tongye hukni chamung nungmung rokno sakhnarwmani bo ye. Hinkhe sorkari hoite rok le mai kwlwi thai kwlwi rok le mai de mai? Abo le mai jaya. Mai ya ne? Mai kwlwi rok le mai jaya. Khe je hukba ni bo bata samo ha. Maser saisa mai laija, mai jamo bai chwng khuruknwi puja khe 2000 no pikha. Abo bai se chwng sa tha ye sorkar pho chari phiya ba chwng pho te te latha sung pho sa tha ye chwng pho phlau cha phi siya no. Bo tong ba hi se pa moi mung thai mung subai bulu ma khe sora ma subai pa moi mung thai mung nosto wng phi, kwlwi moi phi thang ja no ya borok bo pa kuplung khe no chalai ja ye juga aga ye chalai ja tongo. Amo pa moi mung thai mung bo kuplung no ai le ba khan pho sa ya. Acha, achu, bung bosi ra ye tong phano, ta o bai phano huk o kwrwng tong di no, bo muithung mai, mui mai mamya ye no bung tang ye chamo yak tu phai bai no bung tang cha tongo. Arini sorkari borkari jodi se buno tere nangkhuk khe mai kwlwi thai kwlwi aboni ma rok nangkhuk khe tere hukba haba phano kaham khe khemene hiye ma chongo ne. Kok buino abo nangkhuk ya. Rok le mai jaya. Ang bo je aini sa phai bo bata mai jamo bai no ang phai thang ye joga ye re tongo taklai le huk pho tin ba no kakhok ni. Khe mai mi pho mai pi ja ha. Khe tere mai sa ra pho sa si lai sori pi ja ha. Bo de khe no. Isor no tongwi sa khe no chwng bura buchuk pho nai ja de ai buchuk khe 67, ai khe bo 68. Ang khe tang chalai ja tongo. Nang khrup sukha nukhung na nang. Chwng le chwng bura buchuk de? Bura buchuk mangnwi chwng se. Ai bwsa rok khe bo tla ta kutham bwrwi keha. Ma kma khe chalai pai tong brang le? Brao le bagan bauja samo khe o ata khe dogan ni cha tongo se. Abo istari mai. Khna khna nang joto, bo achu sa khna rimo, je aguli tongnai, hinkhe chini Tiprasa phatar tongnai rok le, baire o porinai rok le samai ang khna. Huo maithogo chamung nungmung phu pa maithogo, hinkhe aro huo maha sa rimo kwrwi kaham chamung maio, hinkhe aro jodi se chamung nungmung bo harung rao binda rao khemo hwnkhe sar phano tongmaio. Hwnkhe aboni hukni hwnkhe tere kaham wngkhu. Hukni hwnkhe tere hamnai na achu. Tere hamkhu. Sar tar kwrwi ba. Bole tobo ko kothama huk se, bosi bo baluk mo se. Thiya thi pho ye chajam se. Oro o pa mui muthai mung phano jale pi ha, khe mai phano jale pi ha nung ja ha. Acha, khakcha ha. Achu hukni no twiye kau sa nari mon bo ye. Ambo Srangchati TV tre naitok tongo, chini Tiprasa o brekhe brekhe tongpai, brekhe brekhe chapai, huk bai brekhe kwrwngpai tongo, abono tei phunuknai, naiye tongdi Srangchati TV channel. Nokbar dom dom banta bwlaini nangwi bahai jip jip jora, mai rabai paiwi siping phududu barmani jora, muimasing bwlai khwrang samani jora, aboni bere se khumsa gunthu chaklala wngwi kwchak kormo phududu bai sikla chamani jora bolong. Omo hai bolong mwchangmani jorao sikla chalairok hukumuni kanmung chumung rwchapmung bai jaduni rwchapmung khorang yachak laiwi mai rama mai bui nakma nainaibaidi. Bono khnai na tar khe na khe. Ready? One, two, three, action. Hi hi ya hi, hi hi ya hi, hoi hoi ya hoi hoi. Hi hi ya hi. Camera nai kha da. Camera ta hi ja ha na ola khe. We ha la khe abono double khe tang mai wa le. We ha la khe double khe tang mai wa le. Double kha jang se thik ase. Ada tora ma. Ready? One, two, three, action. Hi hi ya hi, hi hi ya hi, hoi hoi ya hoi hoi. Okay. Hukumu kwrwi dophani sinimung kwrwi, Tiprasa dophani sinimungno kwthang tonani hwnkhe kwcham jorani hukumu mukumu tang raidarokno logi twino kwtal jorano kwbagwi ma himna nangnai. Haini bagwino hugo samung khlainairok mai khul kailailai phuru agini Aidonni huk khlai chanairokno muitu khlai rwchaplaio, mwsalaio. Agini salni borokrok bolong berainai jadu, bolong berainairok, agini jugni borokrok huk hoknairok, da hulnairok, jadu da hulnairok, agini jugni borokrok mai kainairok, jadu mai kainairok. Raidani bisingtwi laithangnai bisini hai kheno taklai bisio Bubagrakhor Agloni Durga Bario mwtai khlaijakha. Kali mwtai bisi brumno khlaijago hapangni bwkhaktwi. Raidani bisingtwino laithangnai bisini hai khe taklai bisio bo Bubagrakhor Agloni Durga Bario mwtai khlaijakha. Kali mwtai bisi brumno khlaijago hapangni bwkhaktwi. O mwtai khlaijago hasteni tong kosong lukurokni hamkraini bagwi. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya o mwtai chengwi kwlangmani aphuruni simino tabuk joto o mwtai khlailai tonglaio. Laithangnai bisirogo Kali mwtaino rwgwi Durga Bario borokrok kuthumlaio, phiyaba taklai bisio bemuk coronavirus ebrwma bagwi borokrok kuthumlailiya. A salo Durga Bario Kali mwtaino twi kokthumnani bwskango khoroksa mwtai khainai sakha. আজকের এই পূজা যে কালী পূজা। আজকে তো মহালয়া অমাবস্যার পূজা। আজকে অমাবস্যা 7টা 5-এ লেগেছে, এখন পূজা শুরু হবে। পূজার পরে যজ্ঞ হবে, যজ্ঞর পরে মায়ের এখানে শীতল ভোগ দেওয়া হবে, লুচি, সুজি, মিষ্টি, তারপরে পূজা শেষ হয়ে যাবে। আচ্ছা। Hasteni bubagra jorani simino Durga Bario Kali mwtai khlaijagwi phaio, taklai khe salchao no Biswakarma mwtai, Mahalaya Kali mwtai salchao wngma bai teibo kaham khe palaiwi tongo mwtai khainairok. Phiyaba coronavirus ni bagwi borokni kuthumung nukliya hinwi sakha khoroksa mwtai khainai. Kainwi bodolni bisingo choprok laiwi belai khe sak dukhu mankha khoroksa auto malkhung mothonai mung Babul Ghosh, patimung Pratapgarh hati amchaio. Kainwi bodolni bisingo choprok laiwi belai khe sak dukhu mankha khoroksa auto malkhung mothonai mung Babul Ghosh, patimung Pratapgarh hati amchaio. A salo Babulno BMS ni tangphangkra Osim Dottono khobwi kubunirok pistol bai khe bwtharna chaitok phano tong kosong lukurokni bagwi uansukma twi khlai manliya. Aboni bagwino Babul Ghosh borokni sakao thanao kok silchakha. Swrangsal horo Isa hati amchaio Biswakarma mwtai tubuwi tibriwi phaimani ulo Babul Ghoshno khoroksa yak phunugwi bwthak rikha auto. A joraono samung sitra khlainairok Babulni sakao jarni muchungtwi choprop laikha. Aswk simiya BMS ni tangphangkra Osim Dotto pistol bokhorogo riwi kubuni borokrok botok khlaikha hinwi bo koktwmao saimankha. A salni patimungno twi kokthumrokno tamo sakha nainaidi. Biswakarma মূর্তি টিপ দিয়া গাড়ি লইয়া একলা একলা আইতাছি। এদিকে বাজারঘাটের দিকে ইসা বাজার থেকে টিপটা দিয়েছি। মূর্তি ফেলে আওয়ার সময় কবিরাজ টিল্লা পার হইয়া পুলিশ হাসপাতাল গেটটার আগে আইছি, পরে একজন হাত দিয়ে আইছে। তাই ভাবছি টিপ নিয়ে দাঁড়াইছি, দাঁড়াই হইছে নাম, নামছি, নামছি পরে ওই যে অসীম দত্ত, আমার ওই বন্ধু অসীম দত্ত, হ্যাঁ, ফট করে আমার পিস্তল ধরছে এনো বাদিকে, পিস্তল ধরিয়া ধরতে দেরি হইছে তিন চারজন, এর মধ্যে কয়েকজনের চেহারা চিনছি আমি। একজন হইছে একটা সাদা শার্ট, নীল প্যান্টে, জিন্সের প্যান্ট পরে রাখছে। একজন হইছে বিট্টু করে নাম, নাগারদোলার ড্রাইভার। একজন বিপুল মজুমদার, আরেকজন হইছে রূপক ভৌমিক। এর আমার ডাইন সাইড বাইরে, এই দেন কিতা বলছে, ডাইন সাইড উপর দিয়ে ইট মিট দিয়ে বাইরে, পিস্তল ধরে রাখছে, পিস্তল আমি ধরে লিছি, এমনি খাপলা দা। ধরে লিছি, পরে শুট করে দেবো, তুই আপনার নামে ব্যাংকের মামলা করছত, 157 নম্বর মামলা, স্টেট কোঅপারেটিভ ব্যাংকে বটতলায় মামলা, আমাদের টাকা লয়ে গেছে গা, ব্যাংকে মামলা, তুই আমার নামে মামলা করছত, তুই বলে আমি শেষ, তোরও মারলামু, লড়িস না। 8-10টা বাড়ি যাবো, চিল্লি দিছি পরে, এর পাশের লোকটি দুই তিনটা বাড়ি আমি লোক চিনছি, হ্যাঁ, আমার কোনো মতে উঠে গাড়ি দিছে, আমি গাড়ি সেলফ মেরা গাড়ি নাগারদোলার মোবাইল না আর আগাইতাম পারতেছি না। এরপরে কয়েকজনকে ফোন করছি পরে, আয় আমার এই হাসপাতাল লইছে, পিস্তল ধরে রাখছে আমার ইয়ানো, হ্যাঁ বলে পিস্তলের লাইসেন্স দিছে, হ্যাঁ বলে কি কিতা কিন্তু বুঝতেছি না। অসীম দত্ত আমার পিস্তল ধরে রাখছে, আর এদিকে আমার বাইরে, এই আমি এই সেক্টরটাতে আমার হাত ডাইন সাইড পেছালেছি, এদিকে দাঁড়িয়ে রয়েছে একলা পিস্তল লইয়া। মানে কি কারণে মারধরটা, কি কারণে? হ্যাঁ, ওই জানে কি কারণে, ব্যাংকের মামলার কথা কইতেছে। আমি একটা মামলা করছি স্টেট কোঅপারেটিভ বটতলা সন্ধ্যাকালীন শাখাতে, আমার 1,56,000 টাকা নির্বাচনের আগে আমাদের ভারতীয় মজদুর সংঘের টাকা, আমাদের সাইন ডুপ্লিকেট করে সত্যজিৎ রায় মামলা, 157 নম্বর মামলা, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন প্রেসে আমরা কইছি এগুলা। এই মামলাগুলো কয়, "হে, তুই বলে আমি শেষ, এমনও আমি জানুয়ারি মাসও শেষ, এমনও শেষ, আমার তো পথ শেষ, তোরা বেরোলাম।" ওই যখন দেখছি বন্দুক ধরে শুট করে দেবো, তখন আমি চিল্লি দিছি, 8-10টা বাড়ি দিছে। চিল্লি দিছি, পরে পাড়ার লোক কয়েকজন বাইরে, আমি আর মুখ চিনা চিনছি। এরা আমার কাছে আপনাকে বাগেন। আমি গাড়ি সেলফ দিয়ে কোনো মতে মিলন সংঘটা পার হইছি। পার হই আমি গাড়ি রাইখা আর কিছু কইতাম পারি না। এরপরে আমার এই হেরা লইছে, নাগারজলার হ্যান্ডিম্যান ড্রাইভার হেরা আছে, হেরা আমার লইছে। আমি কোনো মতে বাইরে ঘরো ফুক করছি না অনো। আচ্ছা, আমার বাইরে লইছে, এরা বলে কেডা পিস্তলের লাইসেন্স। মোটামুটি চিনছি, সবাইরে চিনছি, একজন বাদ দিয়ে। একজনরে দেখছি সাদা শার্ট, নীল জিন্সের প্যান্ট পরা। আর বাকি চারজনরে চিনছি, একজনের নাম সুন্দর, তো আমার পিস্তল ধরে রাখছে, একজন বিট্টু, বিপুল মজুমদার, আর একজন রূপক। আচ্ছা, আপনার এর আগেও কি আপনার উপর এই ধরনের আক্রমণ হয়েছে? আরো করছে, আরো হামলা করছে আমার উপরে, আরো অনেক হামলা করছে, অনেক হামলা করছে তারা। আপনার উপর আগে যে হামলা করছে, আপনি কি থানাতে মামলা করছিলেন? আগেরও মামলা আছে, আগেরও মামলা আছে, অহনর মামলা আছে, এবং তারা ব্যাংকের আমার টাকা নিছে গা তারা। 157 নম্বর সিজিএম কোর্টে মামলা আছে। এই টাকা নেওয়াতে আজকে আবার আমার উপরে যদি ব্যাংকে মামলা করতো, তুই বলে আমি শেষ। ওরা আজকে মেরে লমু, তুই লড়তে পারতি না, লড়লে ফায়ার করে দেবো। আমি পিস্তল ধরে লিছিলাম হাতে, ধরছি পরে লড়লে ফায়ার করে দেবো। এরপরে আমার দিক দিয়ে এই সাইড বাইরে পর্দা করে লিছে। কি দিয়ে বাড়ি দিছে আপনারে? ইট দিয়া বাড়ি দিছে, কাঠের ফাইল আসলো, আর বাকি কিতা আসলো আমি কইতে পারলাম না। এরপরে এখন পাড়ার লোক, আমি যখন লাস্টে পিস্তলটা ধরছি, যখন কইছে শুট করে দেবো, আমি যখন চিৎকার দিচ্ছি, পাড়ার লোক তিন চারজন বাইরে আমার কোনো মতে আগে গাড়ি তুলে গেছে, তুমি ভাগো। এরপরে আমি কোনো মতে নাগারজলার মুখ পর্যন্ত আই, আমি সবাই যারা যারা পারছি ফোন করছি, যারা দেখছে, হ্যাঁ হ্যাঁ, হ্যান্ডিম্যান ট্যান্ডিম্যান, এরা দেখছে, দেখে একজন দেখে সবাই আমার আজকে হাসপাতাল লইছে। আজকে যে আপনার উপর আক্রমণ হয়েছে, আপনি কি থানাতে মামলা করবেন? নিশ্চয় করবো, নিশ্চয় করবো। থানাতে মামলা, বন্দুক নিয়ে যে অগ্নি অস্ত্র, এরা বলে কে লাইসেন্স দিছে এর বন্দুকের? এরা বলে বন্দুকের লাইসেন্স দিছে অসীম দত্তরে বলে কে? সে বন্দুক হাতে লইয়া ঘুরে রাইতে বেলা এর বাড়ির গেট, আমি তো জানি না এর বাড়ির এদিক দিয়ে। আমি মূর্তি দিয়া, মূর্তির টিপ দিয়া আমি গাড়ি চালাই পরিশ্রম করে, আমি এসি রুমে থাই না, এসি রুমে থাই হে। এর বাড়ির কিনার দিয়া আইতাছে, আমি আইতানে ইসা বাজার মূর্তি নামাই দিয়া আমি এদিক দিয়ে আইতাছি। আইতে গিয়া হাত দিয়ে আমি ভাবছি টিপ, আমি দাঁড়াইছি। কি ব্যাপার দাঁড়াই, টিপ টুপ নি। এই দাঁড়ানোর পরে নামাই এই সাইড ওই হামলা, মাইর পিটান দিয়া ফট করে পিস্তল ধরে লিছে আমার বাদিকে। বাদিকে পিস্তল ধরছে, ডাইন দিকে আমার এইভাবে বেরিয়েছে। মাথা দেখতে বাড়ি দিতে পারছে না, মাথা বাড়ি দিলে ঠিক আছে, মাথা নোয়া নিলে বলে বাড়ি আর গাও বললে। তাই ঠিক এই যে দেখেন কি অবস্থা করছে আমার। Kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habo nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. Ei New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma salbrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. packet tei nangisa bai manthogo. Kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe saui manna khe tei berma kaham chanani bagwi tini simino kwrwngsidi chini koktuk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modini phil 71 achaima salno kitingwi Bharat hakotor bai baksano hasteo bo borom rimani bisingtwi haphangni bwkhaktwino karwi bo kubuni mothani bwkhaktwi achaima salno rwgwi juda juda samung bwtang yago naharjagwi tongo. Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modini phil 71 achaima salno kitingwi Bharat hakotor bai baksano hasteo bo borom rimani bisingtwi haphangni bwkhaktwino karwi bo kubuni mothani bwkhaktwi achaima salno rwgwi juda juda samung bwtang yago naharjagwi tongo. 17 September salmari Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modini achaima salno rwgwi Bubagrakhor Agroni 27 nong ward o Swachh Bharat Abhiyan tei kwrwi nukhungni lukurokni bisingo nangmani manwi khwnwi bagwi chubachu khlaijak kha. A salo phai manjak kha hasteni BJP bodolni kasko Doctor Manik Saha, Councillor Ratna Dotto no karwi kubuni rok. A salni pandano twi hasteni BJP kasko sakha. সবাই জানেন যে আজ প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির 70তম জন্মদিনে উনি পদার্পণ করলেন। 1950 সালের আজকের দিনে উনি গুজরাটে জন্মগ্রহণ করেন। ছয় ভাই বোনের মধ্যে উনি 3 নম্বরে ছিলেন এবং উনার, আপনারা সবাই জানেন হয়তোবা যে প্রথম উনি আরএসএসে, মাত্র 8 বছর বয়সে উনি আরএসএসে জয়েন করেন এবং 18 বছর বয়সে উনি সারা ভারতবর্ষ পরিক্রম করেন এবং বিশেষ করে আমাদের যে বিবেকানন্দ আশ্রম, রামকৃষ্ণ আশ্রম, সেই সব আশ্রমে উনি প্রতিনিয়ত যেতেন এবং শেষে উনি আবার গুজরাটে ফিরে যান এবং গুজরাটে ফিরে উনি আবার আমেদাবাদে চলে আসেন। আপনারা সবাই জানেন যে একজন চায়ওয়ালার ছেলে উনি ছিলেন এবং ছোটবেলায় উনি উনার বাবাকে একটা ভাদনগর স্টেশনে, রেলওয়ে স্টেশনে উনি উনার বাবাকে হেল্প করতেন এবং পরবর্তী সময়ে উনার ভাইকে নিয়ে ভাদনগরের একটা ক্যান্টিনে, ওনার ভাইকে নিয়ে একটা চায়ের দোকান উনি খুলেন। এই হচ্ছে বহু কষ্ট করে ছোটবেলার থেকে উনি প্রতিপালিত হয়েছেন এবং আজকের দিনে কি উনি পৃথিবীর সর্বশ্রেষ্ঠ প্রধানমন্ত্রী। উনি প্রথম অ্যাসেম্বলিতে সর্বপ্রথম উনি যখন জয়ী হন এবং সর্বপ্রথম উনি মুখ্যমন্ত্রী হন, মানে প্রথম এমএলএ হয়ে উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী হন এবং পরপর তিনবার এই গুজরাটে উনি মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন। আপনারা হয়তোবা এটাও শুনে থাকবেন যে প্রথমবার উনি এমপির টিকিটে যখন জয়ী হন এবং প্রথমবার, আমার মনে হয় ইতিহাসে এরকম আছে কিনা আমার জানা নেই, যে প্রথমবার ভারতের প্রধানমন্ত্রী হন। তো এইরকম একজন ব্যক্তিত্ব যার আজকে জন্মদিন, 70তম, ওনার যে 70 বছর পদার্পণ করলেন, সেই কারণে আমাদের বিজেপির সেন্ট্রাল থেকে আমাদের নির্দেশ দেওয়া হয়েছে যে বিভিন্ন কার্যক্রম রাখার জন্য। এর মধ্যে আছে যে গাছ লাগানো, 70টা গাছ বিভিন্ন আমাদের যে ডিস্ট্রিক্ট, সেই ডিস্ট্রিক্টে মণ্ডল ওয়াইজ লাগানো at a time. যারা বিকলাঙ্গ আছেন তাদেরকে ট্রাইসাইকেল দেওয়া, তারপর প্লাজমা থেরাপি, যারা কোভিড-19-এ ভুগছেন, তো সেটা আমাদের এখনও ত্রিপুরাতে শুরু হয়নি, কিন্তু আমরা ব্লাড ডোনেশনের ব্যবস্থা করেছি। যারা চোখে অন্ধজন যারা আছেন, বিভিন্ন গ্রেডের যারা চশমার প্রয়োজন, তাদেরকেও 70 জনের আমরা বিভিন্ন জায়গায় আমরা ব্যবস্থা রেখেছি। এইরকম আমাদের বিভিন্ন কার্যক্রম আমরা রেখেছি। তো আজকে এটা আমাদের কাছে এডিশন, স্বচ্ছ ভারত অভিযানও আমরা রেখেছি। এটা আমাদের কাছে একটা বোনাস যে আজকে এই ওয়ার্ডের এই যে কাউন্সিলর আছেন, উনার নেতৃত্বে আজকে এখানে স্বচ্ছ ভারত অভিযান এই আখাউড়া রোডের এখানে ওরিয়েন্ট চৌমুহনী থেকে এই জ্যাকসন গেট অবধি এই অভিযান এখানে উনার নেতৃত্বে হচ্ছে। এর জন্য অবশ্যই উনাকে সাধুবাদ জানাবো। আজকে আমরা এই যে জন্মদিনটি পালন করছি, আপনারা জানেন যে ভারতীয় জনতা পার্টি একটা পলিটিক্যাল পার্টি নয়, সেটা একটা সামাজিক দায় দায়িত্ব নিয়ে, দায়বদ্ধতার মধ্যে আমরা সবসময় কাজ করি এবং এটা প্রমাণিত যে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির আজকে জন্মদিন, কিন্তু আমরা কাজ শুরু করেছি এই এক সপ্তাহ ব্যাপী, অর্থাৎ এক সপ্তাহ ব্যাপী মানে আমরা 20 তারিখ পর্যন্ত এটা চলবে, 14 তারিখ থেকে এটাকে আমরা সেবা সপ্তাহ হিসেবে আমরা ঘোষণা করেছি, দিল্লির থেকেও ঘোষণা করেছে, সারা ভারতবর্ষে ভারতীয় জনতা পার্টির সব জায়গায় এই কর্মকাণ্ড চলছে। তো আমরাও সেই সব কাজ আমরা করছি। আজকে 12টার সময় আমাদের যে ত্রিপুরা স্টেট যে আমাদের অফিস আছে, সেখানে আমরা একটা উনার জীবনীর উপরে একটা প্রদর্শনীর আয়োজনও করেছি। সেখানে খুব অল্প সংখ্যক লোক, যেহেতু আমাদের ডিস্টেন্স মেনটেন করতে হবে, মেইন মেইন যারা কার্যকর্তা আছেন, মুখ্যমন্ত্রী ওখানে আসবেন, সেসব ব্যবস্থা আমরা করেছি। সারা ত্রিপুরাতে আমাদের এই যে কার্যগুলো আমরা বললাম, সেগুলো চলছে। এবং মেইন উদ্দেশ্য কি, যে উনার দীর্ঘ আয়ু কামনা করে আমরা এই কাজগুলো আমরা করছি। আপনারা জানেন যে উনার নেতৃত্বে আজ দেশ কোন উচ্চ শিখরে পৌঁছেছে, সবাই জানেন। ভারত অটল বিহারী বাজপেয়ীজি, যে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি এবং পণ্ডিত দীনদয়ালজির আদর্শে অনুপ্রাণিত হয়ে যে দেশ চালিয়েছেন, তার থেকে অনুপ্রাণিত হয়ে আজকে ভারতের আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আজকে এই দেশকে পরিচালনা করছেন। আমরা প্রায়ই বলি যে we are in safe hand, অর্থাৎ नरेंद्र मोदी जी है तो सब कुछ मुमकिन है। আমরা বলি, উনি দেখুন একটা স্লোগান রেখেছিলেন, কি স্লোগান? যে हम चौकीदार हैं, অর্থাৎ চৌকিদারের সাথে তুলনা করেছে যে আমরা যে শ্রমজীবী মানুষ, তার প্রতি সম্মান জানানোর জন্য যে আমরা প্রতিটি মানুষ আমরা চৌকিদার, শ্রমজীবী মানুষদের প্রতি যেরকম ওনার দায়বদ্ধতা এবং ওনাদের মধ্যে বিশ্বাস স্থাপন করার জন্য এই স্লোগান উনি রেখেছেন। এবং এই স্লোগানের মাধ্যমে শুধু নয়, উনি এটাও বলেছেন যে যে করাপশন এতদিন ধরে অন্যান্য যে সরকার, বিগত সরকার যেভাবে স্ক্যাম দ্বারা আমরা আগে কি দেখতাম, সমস্ত যেসব সরকার আগে ছিল, এমুক scam, 2G, 3G scam, বিভিন্ন স্ক্যামে জর্জরিত, সেখান থেকে আজকে উনি 5 বছর কমপ্লিট করে আরেক বছর অর্থাৎ 6 বছর সমানে আজকে ভারতকে এক নির্দিষ্ট একটা গোল রেখে উনি এগিয়ে চলছেন। তো উইদাউট স্ক্যাম আমরা কোনোদিন ভাবতে পারি না যে ভারত এইভাবে চলতে পারে। আজকে প্রতিরক্ষার দিক দিয়ে চিন্তা করুন, আগে চায়না আমাদের চোখ রাঙাতো, পাকিস্তান আমাদের চোখ রাঙাতো, সেই সব জায়গায় আজকে ডিফেন্সের কত শক্তিশালী হয়ে গেছে। রাফেল নিয়ে কত কথাই আমরা শুনেছি, আজকে রাফেল নিয়ে ওরা চেষ্টা করেছিল ওনাকে স্ক্যামের মধ্যে, কারণ ওরা নিজেরাই যে স্ক্যামে সবসময় ওরা থাকতো, তো অন্যদেরকেও ওই চশমা পরেই দেখতো। কিন্তু আমাদের মাননীয় সুপ্রিম কোর্টের আদেশ অনুযায়ী সেটা ক্লিয়ার হয়ে গেছে যে রাফেল নিয়ে যে কথাবার্তা বলেছেন ওনারা, ওটা ভুল। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমার মনে হয় যে আজকে আমরা অত্যন্ত আনন্দিত যে আমাদের পৃথিবীর সর্বশ্রেষ্ঠ যে পার্টি, সেটা হচ্ছে ভারতীয় জনতা পার্টি। সেই পার্টির যে সর্বশ্রেষ্ঠ ব্যক্তি, ওনার নাম হচ্ছে নরেন্দ্র ভাই মোদী। এই নরেন্দ্র ভাই মোদীর পার্টির আমরা যারা আজকে আমরা এখানে সৈনিক, আমরা অভিভূত ওনার কাজকর্মে এবং উনি যেসব কর্মকাণ্ড, যেসব আপনাদের ক্যাবিনেট ডিসিশন বলুন বা যেসব প্রকল্প উনি রেখেছেন, সবকটা কিন্তু অন্তিম ব্যক্তির উপর ভিত্তি করে, যেটা পণ্ডিত দীনদয়ালজি চেয়েছিলেন, সেইগুলোই কিন্তু উনি করে যাচ্ছেন। যে কোনো আপনারা জনধন প্রকল্পই বলুন, উজ্জ্বলা যোজনাই বলুন, সব জায়গায় শুধু সাধারণ মানুষ এবং গরিব মানুষদের জন্য এইসব প্রকল্পগুলো উনি করেছেন। শুধু উনি না, আমাদের বর্তমান মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরার শ্রী বিপ্লব কুমার দেবজিও উনার দ্বারা অনুপ্রাণিত হয়ে উনিও যেসব প্রকল্প, 191টা ডাইরেক্ট বেনিফিশিয়ারি প্রকল্প সাধারণ গরিব মানুষদের জন্য উনি করেছেন। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমি একটা কথাই বলবো, बड़ा मियाँ भी बड़ा मियाँ, छोटा मियाँ भी सुभानअल्लाह। মানে মুখ্যমন্ত্রী যেরকম, আমাদের প্রধানমন্ত্রীও সেই রকম। তো এই রকম একটা আবহাওয়ার মধ্যে আমরা আছি। তো সেই আবহাওয়ার মধ্যে আমরা অনুপ্রাণিত হয়ে আজকে এখানে আমাদের যে কাউন্সিলর রত্না দত্ত মহোদয়া যেভাবে এখানে এই স্বচ্ছ ভারত অভিযানের আয়োজন করেছে মোদিজির জন্মদিনকে রেখে, এবং আজকে উনি বলেছেন যে আজকে অত্যন্ত শুভ দিন, যে আজকে মহালয়া, পাশাপাশি আজকে বিশ্বকর্মা পূজাও। তো কাজেই আজকের এই যে অনুষ্ঠান এখানে রাখা হয়েছে, এবং আমি শুনলাম ওনার আরও পর্যায়ক্রমে আরও এখানে কিছু কার্যক্রম রেখেছেন। তো সব কার্যক্রম সাফল্যমণ্ডিত হোক এবং সবাইকে আমি আজকের এই ভারতের এই আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির দীর্ঘায়ু কামনা করে এবং এখানে যারা উপস্থিত আছেন সবাইকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করে আমার এই দু চারটি কথা এখানে রাখলাম। বন্দে Montri bokhorok Narendra Modi ni achaima salno rwgwi juda juda samung bwtang yago naharjagwi tongo. A salo omo hai khe 27 nong ward ni bwkhaktwi omo hai luajimung naharjakma bai kha kaham yapharkha haste BJP kasko Doctor Manik Saha.